Gada ng 27 anyos na si Kiefer Dansen Valencia, asin ng 25 anyos kaining esposa na si Tony Grace kan Barangay Banaw, Ginubatan, Albay. Matapos na makabangga ang pigmamanayong motorsiklo sa kasabat na van, mag-alas 11 kasubanggi sa parehong lugar. Sigun kay Police Staff Sergeant Leven Magnata, kang Ginubatan Municipal Police Station, gikan ang mag-agum sa sentro kang Ginubatan, asin pauli na kuta sa sendang residensya. Mantang pigbabaybay ang lugar kang pinangyarihan, naokupar ka mga biktima ang ibong na linya asin day na reparo ang papaabot na van na nagresulta sa nasambit na diskwido. Itong vehicle 1, nag-signal light pakadto sa left kang shoulder sa tinampo. Pero ning accidentally na hit bump siya kay itong kasabatan niya na itong vehicle to na van. Hanggang sa katapil siya duman sa motor, tapos nakatalsik daw ito na mag-agum. Mailing pa sa inutan na porsyon kan van na ini ang winalat na danyos kang nangyaring aksidente kasubanggi. Kung sa indigdi sa parting ini buminangga ang piglulunadang motorsiklo kan mag-agum na naidara pa man kuta sa ospital, alagad pigdeklarang dado na rival. Depensa naman kang 27 anyos na driver kang van na si Marlon de la Cruz Velasco. Maluway man sa nadaang sa iyang padalagan, nataraka na sa nada siya kang kaunong kang kasabat na motorsiklo ang sa iyang linya, na binalo niya pa mangkutang likayan, alagad na uli manggiraray sa disgrasya. Nung palapit na ako sa tinwheeler sa truck, tapos yung yung motor, bigla dumikit sa truck sa puwet. Ngayon, nung pagpasok ko, panay namin ng tinwheeler, nagkasalubong kami, tapos yung motor naman bigla pumasok pa kaliwa, tumawid ng kalsada. Tapos ako, ginawan ko naman ng paraan, umilag naman ako, pero di ko pa rin kinaya kasi kung pinilit ko na umilag talaga, ako sana yung madadali ng tinwheeler, ako sana yung tatama doon. Ang lugar kaya po ito sa duman nangyari sa may Barangay Banaw, blind curve po ito. Tapos madulom siya. Kaya tapos itong lugar po ito, halos dako naman po ito ng aksidente. Prone to accident naman siya. Naampang si Velasco sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide and damage to property. Nakapatente naman ang bangkay kang mag-agum sa sendang residensya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.